Nyob zoo na. Nyob zoo, nyob tsis mus kom neeg pom los mas. Nyob zoo os, nkag los na. Nyob zoo os. Twb nkag los hauv no ces xav hais, xav hais thiab kuj share tawm mus na. Nyob zoo txhua leej txhua tus yom, nkag los hauv no kuj xav hais thiab kuj share tawm mus yom. Nkag los hauv coob coob os, hmo no peb los Nyob zoo na, leej twg nkag los kuj share tawm mus thiab yom. Share tawm mus yom, peb yuav los hais peb qhov kis caj kam thiab qhov kev uas peb ua ntawd yom, hais dua thiab peb yuav los caij npas thiab. Ok, nyob zoo txhua leej txhua tus nkag los na. Nyob zoo. Hais rau koj yam thiab na. Khom cai dawb. Nyob zoo txhua leej txhua tus yom. Kaum like kaum share rau peb thiab os, peb yuav caij npas rau nej nawb. Peb yuav los hais txog peb qhov kis caj kam peb ua pais ntawd dua. Tus xaiv los qhov nco qab neeg. Hmo no tham dab tsi los nkag, ok, hmo no peb yuav los hais txog peb qhov kis caj kam qhov kev no peb ua pais ntawd yom, ntawm cov neeg lab tuaj rau peb na yom. Kuj rov qab los hais dua thiab, peb yuav los caij npas yom. Yog leej twg tsis tau nkag siab sau ntawv tuaj noog tau. Tej zaum kuj muaj ib co lawv kuj nkag los siab lawm tsis tau nkag siab los sau ntawv noog tau na. Peb rov qab los hais txog peb ntawm qhov kis caj kam qhov ntawd kev ntshiab uas peb ua ntawd na yom, peb yuav txais cov tub ntxhais hluas uas yog nyiam dab lab, lab tias nej kuj los koom peb tau yom, nej los koom peb tau, ho cov tsis tau koom los tam sim no peb tseem txais yom, txog kiag vas xaum as thiv naj yom ces peb mam li piv tsis txais na, ces rov qab vas xaum thiv toj pais ces peb mam li los qhia hais tias leej twg tau thib ib thib ob thib peb yom, sij hawm ntev kawg yom, yog tias leej twg xav los koom peb ces kuj los tau na yom. Thiab nkag los kuj share tawm mus ib pliag peb yuav los caij npas thiab. Thiab kuj los rov qab los hais txog qhov uas kis caj kam qhov kev uas peb ua ntawm cov tub ntxhais hluas, yog tias leej twg xav hu nkauj npej lab na yom, ces yog tias leej twg xav koom peb thiab ces xav maj los koom tau vim sij hawm, peb yeej muaj sij hawm ntev rau cov tub ntxhais hluas uas los koom peb yom. Tos ib pliag tso peb mam los hais na. Kab tij ka yog kaum like kaum share, kaum like kaum share yom, kaum like kaum share pais. Ho hais txog ntawm cov uas neeg lab tuaj rau peb, peb muab tso yom, peb yuav like raws nej cov yoj like yoj share yom, yoj view tej no yom, peb yuav like li ntawd seb thib no ces peb kuj tsis los txiav txim lawm, peb cia nej cov phooj ywg cia saib leej twg qhov video neeg kaum like kaum share thiab neeg saib coob tshaj ces tus ntawd tau thib ib xwb na yom. Peb yuav tsis los rau qhov neeg rau yam xub tas los no thiab, thib no ces peb kuj cia li saib raws nej daim video xwb na yom. Yog tias leej twg xav los koom peb ces kuj los tau dua na yom. Share na. Kaum like kaum share yom, kaum like kaum share, yog tias koj nkag los siab koj tsis tau tiv tas los koj kuj tiv tas peb tus page no cia thiab yom, vim tias peb tseem ua ntau tsav ntau yam tom pais na. Nkag los kuj share tawm mus ib pliag no peb kuj yuav los caij npas ib yam thiab. Nkag los kom coob coob os, leej twg nkag los pab kaum like kaum share na. Share tawm mus thiab ib pliag peb yuav los caij npas thiab yom. Ho yog tias nej muaj cov phooj ywg lawv kuj nyiam dab hu nkauj lab, npej lab tej no yom. Cas twm hab ka tes mob li mas. Ces nej kuj pab mus hais lawv tias lawv nyiam thiab ces lawv kuj los koom peb tau na. Peb muaj qhov sib xeem, qhov sib xeem hu nkauj yom, tsis hu nkauj, kuv hu nkauj tas li xwb, hu nkauj heev dhau xim hlwb tas li. Peb yuav txais cov tub ntxhais hluas lawv nyiam lab nkauj li xa tuaj rau peb, peb muab tso yom. Yog tias tus tau thib ib ne yom, tau dab tsi yom, tus thib ib no peb yuav ua ib txoj nkauj lab rau nws yom, muab tso rau Nus Hawj na, Nus Hawj Creator Channel yom. Peb muab tso Nus Hawj tshooj na. Ho tus tau thib ob ne, tus tau thib ob no nws tau tuaj koom, tuaj nrog peb cov team no noj ib pluag mov ua ke na yom. 10 daim. Tus thib peb tau 10 daim npav na. Peb hais txog ntawm cov tub ntxhais hluas los koom peb, cov uas xa video uas hu nkauj leb ntawd tuaj na yom. Yog hais tias leej twg nkag los tsis tau kaum like kaum share, tsis tau tiv tam peb no kuj tiv tam cia, peb ua kev cai kas ntshiab los yog kev ntshiab, kuj thwb qhov uas nej nyiam paub mais ntawm nej txoj kev npau suav nej nyiam thiab yom. Vim peb tseem ua ntau yam mus na, txawm hnub no peb ua qhov ntawd es qhov nkauj leb ntawd nej tias peb twb tsis txawj leb, peb tsis tshua nyiam los nej tiv tam cia na yom, tiv tam cia peb tseem yuav ua ntau yam phwm tib qho nej yeej yuav tsum raug qhov nej txoj kev npau suav xwb yom, los yog tias raug nej siab nej yeej yuav tsum ua na yom. Vim peb tus pheej no peb yuav ua ntau tsav ntau yam na, kuj tiv tam cia thiab. Yog hais tias leej twg xav los koom los yog tsis tshua nkag siab qhov twg los xav maj sau ntawv rau peb yom, peb mam li teb koj rau tus pheej no kiag na. Koj pab kaum like kaum share rau peb daim video no thiab koj pab tiv tam peb tus pheej kiag na, es koj xav leb ces koj mam hu nkauj xa tuaj peb tus pheej no na. Koj leb tas ces koj xa tuaj rau peb tus pheej no ces peb mam muab tso yom, peb muab tso ces peb mam li laij, peb laij raws cov yoj like yoj share thiab yoj view ntawm neeg saib koj no yom. Ces peb muab coj los luas ces seb koj li qhab niam li cas yom, ces peb mam li tas xim hais tias tus no tau thib ib thib ob thib peb xwb na. Yog hais tias koj yuav los koom peb no los koj sau ntawv tuaj rau peb tus pheej los tau, tsis nkag siab qhov twg los yeej xav maj nug tau yom, vim hais tias peb twb hais tas lawm tab sis qhov no rov qab los hais dua, hais dua rau cov lawv kuj tsis tau nkag siab los yog lawv kuj tsis tau los koom peb, nej los koom peb tau vim hais tias sij hawm peb kuj muab ntev kawg yom, vim hais tias as thiv naj hnub vas xaum yom, as thiv naj yom, as thiv naj yuav los no yom, hnub vas xaum ces peb piv lawm, peb piv peb tsis txais lawm na. Ces lwm as thiv vas xaum ces peb los qhia tias leej twg tau thib ib thib ob thib peb yom, thiab hais rau cov tub ntxhais hluas cov tub uas nws twb los nrog peb koom ntawm qhov hu nkauj ntawd na yom, nws twb tau thib ib, cov thib ob thib peb, muaj 10 leej yom, cov tau lees, cov tau, nws tau thib ib na yom, thib ob thib peb thib plaub ntawd thib 10, cov ntawd, cov tsho twb los yuav txog lawm, lawv twb yuav tau tuaj koom peb yom, peb yuav ua ib pluag mov los yom, peb yuav ua ib pluag mov caw lawv tuaj, peb yuav sib ntsib no yom, thiab tus txoj nkauj peb yuav ua los los kuj yuav tiav lawm thiab yom. Ces nej xav maj rov qab los koom peb dua los yeej tau na, vim hais tias sij hawm yeej ntev kawg yom. Txawm hais tias nej twb yeej qhov hu nkauj ntawd lawm los nej xav maj rov qab los koom qhov no dua los yeej tau ib yam, vim hais tias tej zaum yeej tsis ntev no mas plaub tsib hnub los yog peb plaub hnub no xwb ces cov tsho los txog lawm yom. Koj yog hu tas es koj xa tuaj peb tus pheej no. Koj xa tuaj hauv no na, xa tuaj no ces peb mam tso yom, leej twg xa tuaj ces peb tso, peb tso kiag leej twg ua ntej xwb yom. Yog koj ua tau sai koj xa tuaj sai mas haj yam zoo, neeg haj yam saib koj coob, yog tias kuj muaj phum qhov neeg kaum like kaum share koj ua ntej no yam ntawd na yom. Yog hais tias xav los koom peb los los koom tau thiab na, leej twg nkag los kuj share tawm mus thiab yom, ib pliag no peb yuav los caij npav thiab. Nyob zoo txhua leej txhua tus nkag los koom peb nkag los saib peb no yom. Yog hais tias leej twg nkag los kuj share tawm mus, ib pliag peb yuav los caij npav thiab na. Peb tsis pom koj kawg. Peb tsis tau khwb kuj share os, peb yog tias koj nkag los share tawm mus, ib pliag no peb yuav los caij npav thiab na. Yog hais tias leej twg tsis tau nkag siab txog qhov peb ua no yom, tej zaum ib co kuj nyiam, cov no mas yuav tsum yog cov nyiam nyiam leb xwb yom. Koj tsis muab tso ua ke xwb mas ok. Hais cov video los, cov video ces ib yam tias peb hais kiag tias leej twg tso tuaj ces peb tso ua ntej yom. Peb kuj xav tias yuav ua ib lub sij hawm rau nej tab sis tej zaum nej yuav tsis tham vim tias neeg xa pheej tsis koom, yog tias xyoo peb muab kiag hnub no rau nej xa tuaj xwb tej zaum nej kuj yuav tias ub cas sai luaj li, npej tom tseem tso npej na, tab sis tus Peb ua npam diab yooj yim xwb ne yom, peb ua npam yooj yim, leej twg xa tuaj ua ntej ces peb tso. Qhov no ces yog lawv hais sib xeem xwb yom, sib xeem xwb yom. Sib xeem hais tias leej twg yuav tau thib ib, thib ob, thib peb, qhov no peb tsis yog tias ntawm peb tas xim cai los na. Ces yog hais tias leej twg maj, leej twg ceev, leej twg xub xub ces leej twg xub tau tias txawm tias koj ua ntej, yog tias koj qhov video tsis muaj leej twg saib los yog tias tsis muaj leej twg los kov like kov share koj ces koj yeej tsis muaj phum qhov yuav tau thib ib thiab. Ces kuj yuav laij raws koj cov view neeg saib koj los yog kov like koj thiab na. Txawm tso thib ib, thib ob, thib peb, thib twg los yeej zoo ib yam yam. Yog koj muaj phooj ywg coob ces koj yeej tau like tau share ntau xwb na. Zoo li ib tug twb tsaug tsaug zog lawm sub. Cov qhov no tib cov yeej sab sab sub. Tsis yog tsaug zog, nej tsis sau ntawv tuaj nrog lawv tham pem ne, ces lawv thiaj li nkees nkees ne. Nej twg nkag los yom, kuj sawv daws mus kom nej cov phooj ywg pom thiab nkag los thiab yom, nkag los koom peb thiab na. Ces ib pliag no peb yuav los caij npav rau nej lawm thiab kuj yog muaj cov nkag los tshiab tsis tau nkag siab qhov peb qhov kis caj kam qhov kev uas peb ua no yom, kuj noog tau na vim hais tias yeej yuav qhia nej qhia tas los qhia dua yom. Nyob zoo os cov no, ok, nyob zoo ib yam na. Nkag los ces say hi thiab kuj share pais yom, share pais yom, vim tias peb yuav los caij npav thiab yom. Peb nyob hauv Vias no. Tsis muaj lawm. Leej twg kom nkag los tshiab ces pab kom like kom share rau peb os, peb los caij npav rau nej na. Nyob zoo txhua leej txhua tus nkag los na. Yog hais tias leej twg xav los koom peb txog qhov peb qhov kev los qhov kis caj kam sib xeem hu nkauj leb ntawd yom, ces kuj xav maj sau ntawv rau peb tau yom, los koom peb tau yom, thiab kuj hais rau cov tub uas lawv twb tau thib ib thib ob uas muaj cov tub uas hu nkauj no yom, es muaj tus thib ib ntau tus thib 10 no yom, pab ntawd no yom. Peb cov so twb los yuav txog ces peb twb yuav caw lawv tuaj na yom. Ces nej xav maj rov qab, peb twb yuav caw nej tuaj yom, peb twb yuav caw nej tuaj ces nej xav maj rov qab tuaj koom peb qhov kis caj kam kev ntshiab no tau tib si na. Vim tias peb muab ob thim yom, ob thim los txiav txim rau cov tub hu nkauj leb tuaj na yom. Ces nej xav maj rov qab los koom tau tib si thiab cov uas tsis tau los koom thiab ces kuj los koom peb yom. Qhov no peb yuav sib xeem thiab peb yuav ua ib txoj nkauj rau, peb yuav muab nws pab ua ib tug tub hu nkauj yog ib tug ntxhais hu nkauj na yom. Peb txoj nkauj ntawd peb yuav muab tso rau Nus Hawj tshooj na yom, Nus Hawj tshooj yom. Ho tus thib ob ces peb yuav caw nws tuaj nrog peb cov thim no noj ib pluag mov los sib ntsib hais lus ke kom sib paub yom. Mus qhov twg sib pom thiab sib hu na yom. Hnub twg mam qhia, hnub twg mam tham hauj lwm, hnub twg mam tham hauj lwm, hnub twg mam tham hauj lwm dab tsi, tham hauj lwm dab tsi. Ok, nyob zoo koj thiab na, hlub thiab na. Nkag los kuj share tawm mus, ib pliag no peb los caij npav lawm na. Yog hais tias neeg nkag los coob coob ces peb yuav caij npav yom, vim hais tias tsis muaj leej twg nkag los ces thiaj li tsis tau los caij npav ne yom. Leej twg nkag los pab share ua dab tsi os cov muam. Os, peb los hais txog peb qhov kis caj kam qhov kev uas peb ua ntawd yom, es peb yuav txais cov tub ntxhais hluas uas lawv hu leb nkauj no tuaj rau peb ne yom, es peb yuav los nrog lawv tham thiab los nrog los qhia cov uas lawv tsis tau los koom peb yom, peb yuav los tsis tau nkag siab peb los hais thiab yom. Peb los hais txog peb qhov kis caj kam qhov ntawd xwb os, thiab peb los caij npav rau cov phooj ywg nyob hauv no yom. Tsis ua li cas na, tsis ua cas, koj xa tuaj rau peb, peb muab tso. Yog hais tias koj Vim tias koj qhov video no yom nws naj xom cai, tej zaum cov phooj ywg lawv tiv tam peb tus page no lawv kuj los kom like rau koj kom share rau koj thiab yom. Yus nyiam ces yus ua tau los ces neeg yeej nyiam xwb mas vim tias yuav tsum maj cai tua ees yom. Nws kuj tsis yog mais theem nws koj yuav muaj phooj ywg coob koj thiaj li yeej thiab. Koj yeej muaj ib co phooj ywg thiab peb cov phooj ywg uas los tiv tam peb rau tus page no lawv yeej tos txhua leej txhua tus daim video ces lawv yeej los saib na yom. Leej twg share los pab share pes xam tha la nab rau peb thiab os, peb pom nej khwj lub share. Pawj Txais cov video kuv qhuav hais tias lab nkauj ntawd yom. Peb twb txais tau ob hnub no. Peb twb txais tau ob hnub no na ces hnub vas xaum, hnub vas xaum, thiv tom pais, thiv tom pais vim tias hnub no qhov vas thiv xwb na yom. Hnub vas xaum thiv tom pais no ces peb mam li piv, peb tsis txais cov video lawm na. Ces hnub vas xaum thiv tom pais thiab no yom, thiv tom pais thiab ces peb mam los qhia tias tus twg tau thib ib, thib ob, thib peb yom. Tus tau thib ib ne, tus tau thib ib ces peb yuav ua ib txoj nkauj rau nws yom, muab tso rau nws hauv tshooj na yom. Tus thib ob, peb yuav caw nws tuaj nrog peb cov thim no noj ib pluag mov ua ke yom, phwm kom sib paub mas yom. Ho tus thib peb, thib peb tau 10 daim npav, cov ib daim 10 phav na. Nws tsuas yog hais tias koj hu nkauj lab me ntsis no yom, ces tsawg nas this los nyob ntawm koj, hu li cas nyob ntawm koj, qhov xam maj ntawm koj xwb yom. Koj xa tuaj rau peb ces peb muab tso peb tus page no xwb yom, ces peb yuav laij raws cov yoj like yoj share xwb no xwb yom. Ces yog hais tias leej twg qhov video yom, neeg saib coob los yog hais tias yoj like yoj share ntau ces yeej tau thib ib thib ob xwb no xwb yom. Ces yog hais tias leej twg xav los koom peb los kuj los koom tau tib si na. Vim tseem tshuav sij hawm ntev kawg thiab vim tias hnub vas xaum tom pais no peb mam li piv yom. Ces los koom peb tau, yog nej muaj phooj ywg nej kuj mus qhia rau lawv yom hais tias peb tus page no peb muaj qhov sib xeem hu nkauj yom, sib xeem hu nkauj lab yom, sib xeem lab yom, tiam sis leej twg tau zeeg ib zeeg ob zeeg peb yom. Yog nej nkag siab ces peb los caij npav na, tiam sis mas nej pab share. Tej zaum cov phooj ywg lawv yeej nkag siab yom, nws kuj zoo ib yam cov kis caj kam qhov kev peb ua tom dhau los no xwb yom, ib yam cov nkauj ntawd xwb nej pom lawm tab sis tsis yog tias tsis yog hu nkauj lawm, nws lab lawm xwb yom. Lab li ntawd yom, lus Hmoob mas ntshe yuav qhaib khwv li paj huam tsawv ntag. Yog li ntawd, leej twg xav los koom peb xav maj los tau tib si yom. Thiab nkag los ces share mus, yuav los caij npav rau nej lawm na. Tseem yuav txais ntau tus na, leej twg lab tau ces kav tsij xa tuaj, peb tsis cas kav tias maum no maum no tus na. Leej twg muaj qhov xam maj ces kav tsij ua tuaj peb txais tas. Tsawg tus los peb yeej txais li yom. Tsuas yog tias dhau hnub vas xaum as thiv naj xwb ces peb piv los peb tsis txais lawm xwb yom. Li cas los tau, tsawg leej los yeej xam maj tuaj tau yom, vim tias peb tsis muaj qhov tias ok yuav npaum no ces puv los peb tsis ua li ntawd na yom. Peb tos txais txhua leej txhua tus cov phooj ywg uas nej sawv daws los koom peb, peb yeej tos txais nej txhua leej txhua tus yom. Xob me siab na yom. Txawm hais tias koj yam koj los siab no txawm tias qhov ntawd koj twb tsis nyiam, koj tias qhov ntawd lawv lab li ntawd kuv twb tsis nyiam, kuv tsis ua ces kav liam. Tiv tas peb cia yom, peb tseem ua ntau tsav ntau yam, phwm tej qho kis caj kas ntau yam, phwm peb los qhia hais tias peb ua yam no, ua yam no yog yam kuv nyiam los tej zaum koj kuj yog tus uas nyiam qhov uas peb qhov kis caj kas tom pais los kuj yog thiab yom. Tiv tas peb cia yom, thiab kom like kom share peb daim video no thiab na. Kaj siab tau ok ua dab tsi os, peb yuav los caij npav na yom, peb yuav los caij npav thiab. Peb los yeeb peb qhov kis caj kas uas peb txais cov tub ntxhais hluas los lab nkauj yom, lab yom. Cov uas peb twb muaj tso peb tus page ntawd yom, nej yeej pom yom. Tuas yaj ces nej nkag mus saib hauv yom, tuas yaj nyob hauv tib si lawm na. Cov phooj ywg nkag los yeej tsis nkag siab yom. Peb twb muaj tso twb nto li 16 leej, 17 18 tej no yom, nej nkag mus saib tuas yaj nyob hauv yom. hu lawv txoj xwb puas tau os? Ok, koj tso lawv txoj nkauj los tau yom, xiam yom. Ces koj mam li lep yom, tau kawg lawv li xwb los tsis ua cas. Nej share kom ntau, tsis txhob share peb mam los caij npav na. Leej twg nkag los koj pab share mus kom ntau 50 share kom neeg nkag los koom peb coob coob kom los lom zem ua ke ces peb mam caij npav yom. Tsis nkag share dab tsi noog tau na. Thiab yog tias cov yus los koom peb kuj los niam los sai sai los ceev ceev hab yam zoo na. Thiab muaj phooj ywg los kuj tham rau lawv tias peb tus phej no peb muaj qhov sib xeem lep nkauj ni yom. Hu nkauj los yog hais paj huam os. Lus Hmoob mas yeej kawg Hmoob cov lus ces yeej kawg paj huam xwb tiag, tab sis nws kuj tsis yog cov paj huam li cov laus cov thiab, yog cov hluas cov paj huam thiab na. Ces yog lep yom, vim yog xab maim no ces lawv pheej hu lep, lep yom, li ntawd na. Yog leej twg tsis nkag siab ces koj nkag mus peb tus phej no ces koj pom peb cov video peb muab tso ntau ntau. Tuam Yaj yom, Tuam Yaj nws nyob rau hauv peb tus phej no, koj tus nyiam los kaj siab ni. Koj nkag mus cov peb tus phej los ces peb yeej tso cov tub cov ntxhais hluas lawv cov video uas lawv lep tuaj los peb twb tso rau hauv yom, twb muaj li kaum tawm leej na yom. Ces koj nkag mus saib Tuam Yaj li ntawd ces koj tsuas yog hu li lawv hu ntawd xwb na yom. Koj yuav hu tsawg nas this los tau na, nws nyob ntawm qhov koj. Ho koj yuav hu sib hlub li cas hu li cas los nyob ntawm koj, tas xas npais yom, xa tuaj rau peb na yom, peb mam muab tso ne yom. Nws yog ib qho yooj yooj yim uas kis caj kam ua si rau txhua leej txhua tus kom ib hnub dhau hnub xwb yom, leej twg xav los koom peb ces los na. Tus thib ib kuv qhia koj ne yom, tus thib ib ces peb yuav ua ib txoj nkauj rau nws yom, cov nkauj lep nws yom, thiab peb kuj yuav muab nws pab kom neeg paub nws kom nws ua ib tug nas hoob los yeej yog thiab yom. Tus thib ob ces peb yuav caw nws tuaj nrog peb noj ib pluag mov yom, kuj kom sib paub li no yom. Tus thib peb ces nws tau 10 daim npav yom. Thiab leej twg nkag los kuj share mus, peb yuav los caij npav tam sim no na. Phwm leej twg nkag los tsis tau nkag siab txog peb qhov kis caj kam qhov ke uas kuv nws qhov hais dhau mus yom, vim peb yeej hais tas lawm tab sis hnub hmo no rov qab los hais dua thiab. Yog tias leej twg tsis nkag siab qhov twg los kuj sau ntawv tuaj rau hauv peb tus phej no mam li teb nej na. Peb txaus siab teb txhua leej txhua tus uas sau ntawv tuaj rau peb yom. Ok, puas tau txog ne? Peb yuav los caij npav rau nej yom. Ok, twb txog, ces yuav twv daim npav los dab tsi ces, twv las tsib ces sau lej tsib tuaj, twv las cuaj ces sau lej cuaj tuaj. Ob daim na. Phwm ces ib co hauv no, nej sau tus lej tsib thiab tus lej cuaj tuaj xwb yom. Ces peb mam li caij daim ntawd na. Yog tias tus lej twg ntau dua ces peb yuav caij tus ntawd na, sau tuaj na. Thiab nkag los kuj share mus, phwm kom muaj cov phooj ywg nkag los coob coob los nrog peb twv ua ke yom, thiaj li lom zem na. Thiab leej twg tsis tau tiv tam peb lub page no los koj pab kuv tiv tam thiab na. Tsis tau share ces koj thwj daim npav los koj tsis tau thiab. Share na. Thiab kuj sau tuaj tias saib yuav twv daim twg, las tsib los las cuaj yom, muaj ob daim no. Sau seb las tsib ntau dua los las cuaj ntau dua yom, peb thiaj li, yog tias daim twg ntau dua ces peb caij kiag daim ntawd xwb. Las cuaj ntau dua lawm. Sib xeem sib xeem tiag tiag na. Saib ntsoov seb las cuaj los las tsib ntau dua na. Leej twg tsis tau share los pab share tawm pais os. 95, 95, 95 li yom. Yog koj tsis share koj twv raug los peb tsis muab rau koj na. Koj tsis leej npav. Cuaj cuaj. Cuaj li cuaj xwb yom. Cuaj li cuaj ho tib tug. Cuaj pob. Ua cas pom tib tug, kuv lub xov tooj, hnub no pom coob kawg. Zoo li cia li sib txuam pes daws li lawm yom. Yuav ua cas no? Las cuaj las tsib, las cuaj las tsib, las cuaj las tsib yom, tsis muaj lawm, tus no tsis tau share thiab yom, tus noob los yog tus aib los tus eb li lus. Kawg lawv cuaj ntau dua ces pes ceg lawv cuaj ntej na. Kawg lawv cuaj, lawv tsib tom qab ne yom, lawv tsib ces xeeb thaib kiag ne yom. Lawv cuaj kiag na. Peb yuav twv dab tsi ne? Twv ntawv los twv lej thiab ne. Twv ntawv los twv lej. Puas pom kuv os? Ok, pom koj los twb pom koj khwb phu tshe lawm thiab na, ua tsaug ntau ntau na. Pom koj los koj kuj khwb phu tshe ib yam nkaus thiab. Twv kiag ob daim, twv kiag ob daim thiab nej yuav sau vais, ntshe nej yuav mob hlwb thiab. Twv ntawv, twv ntawv los twv lej ne? Twv ntawv los twv lej os. Twv ntawv ces sau li. Ib sim. Twv ntawv los twv lej os. Yog twv ntawv, twv ntawv los twv lej. Twv ntawv twv lej ces sau tuaj yom, yog twv lej ces sau kiag tuaj, twv ntawv ces sau kiag tuaj yom. Ua tam sim no mas tam sim ntshai tsis paub li, kawg saib nej saib li comment qhov twg ntau dua ces peb twv kiag qhov ntawd xwb. Twv ntawv, ntawv ntawv ntawv, lej lej. Ntawv los lej os. Saib os, yog li ntawv kuj ntau zog thiab tab sis pom pom kuv ib sim, ib sim lauj. Ok, peb pom koj lawm na, pom koj lawm. Nyob zoo cov. Ok, nyob zoo rau koj ib yam na yom. Nkag los kuj pab kom like kom share rau peb thiab yom, peb los twv npam na. Pom pom kuv, ok, pom kawg na, pom pom ntawv ntawv, pom pom kuv thiab niam laus, ok, pom koj kawg tab sis koj tsis tau khwb phu share yom, kuj pab share tawm mus yom. Ib pliag koj twv rau daim npav ces koj thiaj li tau daim npav no na. Twv ntawv, ntawv ntau zog lawm es ntshe tau twv ntawv, twv ntawv ib pliag daim lav tsib ces peb cia li twv lej kiag xwb yom, tsis hais ntau li na. Muab ib ntawv, share tawm mus yom, share tawm mus na. Pom pom kuv thiab niam laus, ok, pom koj tab sis koj tsis tau khwb phu share na, tus Maiv Ntxawm Vwj no yom. Tsis tau khwb phu share yom, kuj pab share mus thiab ne yom. Twv ntawv nej thiab pom. Yog kawg mas twv ntawv yom, twv ntawv nws tawm ua ntej zog yeej yog thiab. Twv lej no yeej ib nyuag qeeb zog yom. Yeej pom nej txhua tus tab sis twb nkag los tsis tau share los pab share tawm rau peb thiab os. Ok, peb twv ntawv na, twv ntawv na, twv ntawv, peb yuav twv ntawv. Leej twg nkag los tshiab ces pab kom like kom share na. ເຫັນຂ້ອຍບໍ່ເອື້ອຍ ນ້ອງນາລີເດັກດີ Pom koj kawg pab share tawm mus na. ເຫັນເຮົາບໍ່ Nkauj Hmoob Xyooj, Nkauj Hmoob Xyooj koj pab share rau peb thiab os. Pom kuv li los, pom koj kawg na. Leej twg nkag los los pab share tawm os, share tawm os. Nyob zoo, nyob zoo na. Nkag los kom coob coob, leej twg nkag los tshiab pab share tawm mus na. Pab share ເປັນສາທາລະນະ rau peb, peb thiaj pom nej khwb phu share na. Puas pom kuv, pom koj kawg tus, qhov no di. Pab share tawm mus na, leej twg nkag los tshiab os. Ho leej twg tsis tau kom tiv tam peb lub page no los pab kom tiv tam thiab na. Yeej pom nej txhua tus tab sis leej twg tsis tau share los pab share tawm pais rau peb thiab os. Pab share ເປັນສາທາລະນະ peb pom nej khwb phu share na. Cas nej ua tus tu siab tuaj xwb. Yog peb twb los caij npav los share lawm heev os. Nkauj Hmoob, Nkauj Hmoob Xyooj, pom koj kawg, koj pab share ເປັນສາທາລະນະ peb thiaj pom koj khwb phu share os. ເຫັນເຮົາບໍ່ tus, qhov no di, ntawv. Peb los twv ntawv na. Twv ntawv na. Siab ntev nyob zoo. Nyob zoo na. ເຫັນເຮົາບໍ່ pom koj kawg os. ເອື້ອຍເຮົາຂຶ້ນພູແຊແລ້ວບໍ່ ນ້ອງນາລີເດັກດີ peb tsis tau pom koj khwb phu share, koj share koj pab share ເປັນສາທາລະນະ peb pom koj khwb phu share os. Tsis pom koj khwb pub share na, koj pab share os, pab share pes xam tha la na no peb thiaj li pom na. Tsis pom kuv li. Pom koj tab sis mas tsis pom koj khwb pub share na, koj share pes xam tha la na peb thiaj li pom na. Peb thiaj li pom koj khwb pub share os. Kav tsij nkag los coob os, peb los caij npav lawm na. Ua siab ntev ntev tos na. Peb caij las 9, las 9 ntej na. Las 9 ntej mas las 5. Nej twv hais tias xav ib los rov qab na. Xav, xav, xav ces ib los rov qab ntxiv. Xav, xav kom, xav. เห็นหน้าบางคนสวยมาก Pheej no. Sau kiag tuaj na, xav seb xav qhov nram qab yog li cas na. Nws muaj ob lo yom, nws muaj lo yom, npaj lo thib ib ces yog xav, ces nej sau kiag ib qho tom qab hais tias xav dab tsi tom qab xwb yom, ces nej sau kiag tuaj xwb yom, ob lo xwb na yom, yooj yim xwb na. ไม่ต้องพูดมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้ยินแล้วนะ Xav pw, xav saib, ok, tsis yog li yom, tsis xav ntsib xav kaum, tsis tau yog li na, sau tiag tuaj na. Yeej yooj yim xwb yom, qhov no ces qhov yus xav tas li. Qhov no qhov yus xav tas li tas li tas li. Tsis tau muaj neeg nrog li os, xav hlub los sib yog. Qhov no ces yog qhov tsuas yog niaj hnub xav cia rau hauv nruab siab xwb. Zoo los tsis yog li na, yaj mis los tsis yog. Yeej xav tas li xwb. Xav cia xav cia tas li rau hauv nruab siab. Peb tsis twv. Yeej muab sau cia kiag no li lawm na. Tsuag tsuag, sau tuaj, sau tuaj, sau tuaj na. Tsis tau yog, tsis tau yog. Tsis tau muaj neeg nrog. Sau kuv sau tsis twb. Xav nco tsis tau twg os. Tsis tau yog li na, tsis tau yog li na. Yaj khib, tsis tau yog li na. Xav cia rau hauv, xav cia, xav cia rau hauv nruab siab, qhov no qhov yus yeej nyob hauv yus lub siab tas loj ves las nas this xuab moos tes vaj thav mej dai na. Los tsis yog, xav hlub los tsis yog na. Sau tiag tuaj, sau tiag tuaj yom, peb saib ntsoov nej cov comment na. Saib ntsoov seb leej twg tus twg na. Hab phais peb phub xub di. Xav lawm tsis tau tso. Sau tiag tuaj na. Tsis tau muaj neeg nrog li os, peb saib ntsoov nej xwb na. Tsis tau muaj neeg nrog li na. Kav tsij sau tuaj tiag os. Xav zoo tsis tau yog xav pom. Los tsis yog heev na. Tsis tau muaj neeg nrog li os, sau tiag tuaj. Leej twg nkag los tsis tau share ces pab share tawm rau peb thiab os. Share tawm na. Tsis yog li na, sau tiag tuaj. Xav mus tsis xav los, xav zoo tsis tau yog. Tsis tau muaj neeg nrog li os. Hem yaj hem tsis tau yog. Tab kuv twb hais kiag lub ntsiab lawm na. Kuv twb hais kiag lub ntsiab rau nej na. Tiag tiag na. Tsis tau muaj neeg nrog li ntawd haib haib. Kuv tej ntawd haib dhau, kuv tus tej ntawd na. Xav luag xav. Tsis tau yog, xav yeej tsis tau yog. Tsis tau yog nej sawv daws sau tuaj peb yeej saib. Yaj, nws yog xav li yom. Npej tias yus xav xav na, khib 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 khib. Koj tsis hais lus no sib chim as. Wb tseem xav tias lo lus no. Tsis tau yog li os, leej twg nkag los no los pab share pab xav tha na peb pom nej khwb mus share os. Tsis tau muaj neeg nrog li os, khib fam tsis tau yog. คิดเห็น tsis tau muaj neeg tsaug li os. Tsis tau muaj, tsis yog na. Tsis yog. Tsis tau muaj neeg tsaug li os. คิดได้ Pib แล้ว ni na. คิดฮอด tsis tau yog. Tsis tau muaj neeg tsaug li os. Sib ntxhi heev dhau li os ntuj. คิดถึง tsis tau yog. Yuav luag, yuav luag. Tsis tau muaj neeg tsaug li os. Tsis tau tuaj tiag. คิดให้ tsis tau yog li os. Tsis tau tsaug li. Xav xwb, tsis tau yog. Xav saib tsis yog yam, khib pais tsis yog yam, xav kawm tsis yog yam. Tsis tau yog yam, tiag tiag, sau tiag, sau tiag. Khib tham los tsis yog. Khib pais tsis tau yog. Khib nas los tsis yog. Koj hais, koj siab no cov comment ib teg los no. Tsis tau yog, khib toj tsis tau yog, yog los no. Saib ntsoov, saib lub xov tooj kom tiag. Tej kom tsis sau tuaj, tsis tau muaj tsis na. Khib pos tsis yog. Xav zoo tsis tau yog, khib di tsis tau yog. Tsis tau yog. Xav li tsis tau yog. Tsis tau yog na. Tsis tau muaj neeg tsaug li os, khib no tsis tau yog. Qhov ntawd no tes neb tsis paub. Khib tsis tau yog. Tsis tau muaj neeg twg li os, tsis sau tuaj tiag os. Tsis tau yog na. Khib khaj tsis tau yog, khib khaj tsis tau yog li os. Tsis tau muaj neeg tsaug li os, kom tsis sau tuaj tiag os. Sau tiag tuaj na. Tsis tau muaj neeg tsaug li os. Nws tsis yog tab lawv sau, lawv sau tsis thwj. Tiag tiag lus Hmoob thiab lus Nplog ces nws yeej tsum qhaib khwv li no na. Tsis tau muaj tus, tsis tau li na, tsis tau li yam, tsis tau li yam. Xav ces sau kiag ib lo ib lo tom qab yam, ok. Tsis tau muaj tus tsaug li na. Xav txog tsis tau yog ne. Ok, leej twg nkag los kuj share tawm mus kom lawv nkag coob coob los nrog nej sib txeem twv thiab saib. Ces qhov niag xav no xwb yuav xav ntev luaj li ne. Khib pais tsis yog thiab. Tsis tau yog thiab ne yom. Xav vim tsis yog thiab yom, tsis yog yom. Tsis tau yog li na. Ua cas kuv thiaj pom lawv sau ib tug neeg no tuaj yog lus dab tsi ne? Tsis pom, tsis tau yog. Khib thwj tsis tau yog na. Khib tham tsis tau yog. Khib yom tsis tau yog. Tsis tau muaj neeg tsaug li os. Khib yaj tsis tau yog na. Khib pes, khib pes. Kuv pom lawv sau li no tuaj no yog tsis, lawv sau tsis thwj xwb yom. Yog tias nej sau ntawv tsis thwj yom, tej tus zoo li kuj raug lawm thiab tab sis sau ntawv tsis thwj yom. Yeej muaj ib co zoo li lawv tsis sau li ntawd tab sis lawv sau ntawv tsis thwj na. Tsis au thiab vim nws sau tsis thwj thiab yom. Xav paub tsis yog thiab na, xav luag tsis yog thiab yom. Nws yog ib qho yooj yim xwb na. Los tsis yog na. Tsis tau yog thiab os, tsis tau yog, tsis tau yog. Yog peb muab nej saib, yog peb qhia ces nej tias qhov ntawd xwb. Xav lawm tsis yog thiab na. Tsis yog thiab na. Sau tiag tuaj, tsis tau muaj neeg raug li na. Tsis tau raug na. Sau tiag tuaj yom. Leej twg tsis tau Twv tiag tuaj na, xav nyiaj tsis yog xav zoo tsis yog thiab yom. Twv tiag tuaj yeej yuav tsum muaj neeg raug xwb qhov no xwb na yom. Nws yooj yim ob nqi lus, ob nqi lus xwb ces yeej yooj yim xwb yom. Ib tug nkag los tshiab tshiab tsis tau tshem kuj tshem mus ib pliag nej twv raug daim npav nej thiaj li tau ne yom. Tias nej twv raug nej tsis tau tshem nej kuj tsis tau daim npav ib yam thiab na yom. Xav paub tsis yog thiab na, tseem saib nej txhua leej txhua tus yom. Xav pw, kuv sau npav tsis txwj thiab li. Ok, saib ntsoov ne yom, tsis tau yog yom, xav hluas tsis yog thiab yom, tsis yog li na. Xav ua neeg tuaj tsis tau muaj neeg raug li na. Puas tab ne yom, muaj ob peb tus lawv kuj sau, tab sis lawv sau ntawd lawv sau ib tug tsis thwj na, kuv tsis nkag siab tias lawv sau tus ntawd es nws mam khuam am dej li cas na. Kuv tsis nkag siab tias lawv xaiv tau nib khw, nws yog dab tsi na. Kuv twb sau rau hauv yus ko nws laj tawm dab tsi li. Tsis tawm li na, tej tsis thwj xwb yom. Tsis thwj, lawv twb sau tsis thwj ne. Tsis yog thiab na, no ne lawv pheej sau qhov no na, kuv tsis nkag siab qhov no yog dab tsi na. Tiag tiag thiab tsis xaiv tus ni tib. Yog, kuv tsis xaiv os, ok na. Xav mus ok. Xav mus tsis xav los. Xav mus tsis xav los. Tsis tau yog li yom, tsis tau yog li na. Sau tiag tuaj yom, yeej yuav muaj leej twg raug xwb yom. Cov kuv twb pom peb tus lawv yeej sau zoo li cas, nws tsis yog sau nqi los ntawd thiab kuv paub. Peb tsis qhia nqi lus ntawd rau nws thiab. Sau tiag tuaj na. Sau tiag tuaj, sau tiag tuaj na. Yeej yuav muaj leej neeg raug xwb xwb yom. Nws yog ib nqi lus yooj yooj yim, muab hais los cas li kuv ces yuav qhia nej li sub. Hais lawm peb ces qhia yuam kev nej tas li. Sau tiag tuaj yom, saib ntsoov nej txhua leej txhua tus na. Twb tsis tawm qhov ntawd no. Nkauj mas. Tsis tau muaj neeg raug li os. Tsis tau muaj neeg raug li. Tsis li los peb lawv tshem mus. Tsis tau raug na. Sau tiag tuaj. Tsis yog, tsis yog. Sau tuaj tiag na. Tsis tau muaj tus raug li os. Cov peb yuav mus kawm haib li yom. Sau tiag tuaj yom, tsis tau yog na, xav thov tsis yog ib yam nkaus yom, ok. Sau tiag tuaj, sau tiag tuaj. Yeej xav, yeej xav. Ua tseem npaij thiab ces lawv qi tsis tas qi muag li no, qi muag sau. Puas tab kuv twb hais kiag li ntawd lawv yeej nkag siab na. Xav mus tsis xav los. Xav mus tsis xav los. Vim kuv poj niam mus ua laij lawm, xav laiv tsis yog thiab, ok, tsis tau muaj leej twg raug li. Xav los tsis yog na. Xav muaj tsis yog, tsis yog li yom, sau ntawd yuav tsum sau kom tas tas tau ntawd na qha, xav dag tsis yog thiab na. Ua nej los koom peb coob kawg yom. Xav los yom, tsis yog thiab, xav mus yom. Peb hu nyob nkauj xav mus tsis xav los nej cia li sau raws li peb ntawd. Los cov no lawv hu dag nej xwb tsis yog. Xav yog tsis yog thiab. Ok, tos na. Zoo li sub muaj neeg raug lawm sub. Ok. Muaj neeg raug yom. Muab pas mus cia kiag na, yog tias koj tus pas mus no ces koj sau kiag maim lej nees tuaj rau peb hauv no kiag. Maim lej ib tuaj koj nyob hauv no ces 11 tuaj kiag na, 11 tuaj. Tus uas nws tsis tso daim duab li yom. Dawb quas paug no yom, tus uas peb nqi lus no ces peb hais hais tias xav yuav no yom, xav yuav no yom, ok. Tab sis sau ntawv haib dhau li os ntuj, xav yuav yom. Xav yuav ces yaj xwb yom. Ok, muaj neeg raug lawm na, muaj neeg raug peb twb muaj pav mus cia lawm ces koj sau maim lej nees tuaj rau peb na. Koj nyob hauv no koj kaum ib tuaj na. Kuv pom ib ce neeg lawv sau lawm tias xav yuag xav yuag npej dhau plaws dhau plaws niam, ces tus no sau kiag xav yuav na yom. Ok, peb sau tias yog yam uas yus xav tas li na yom, xav yuav xwb, xav yuav xwb, tab sis yuav tsis tau, vim qhov tias yus tsis tau muaj nyiaj ne ces yus xav tas li thiab ne. Dab tsi yeej xav yuav tas li. Ok, koj tham tuaj rau peb tus phej no peb mam xa npav rau koj vib nas this no kiag lawm tau vim tias peb muaj ib tug xa npav rau koj na. Ces tom pais peb yuav pais tus maim lej, tus maim lej dab tsi thiab. Peb tsis muaj ob tus maim lej yuav rau nej twv, muaj tib daim npav xwb yom, tom pais no yog lav tsib xwb yom. Ces kuj nyob no peb yuav twv lav tsib yom. Share pais kom nto. Kuv sau, los, koj twb sau puag pom tab lawm ntag. Ntshe tsis pom. Ntshe kuv lub xov tooj no ntshe tsis pom koj. Au raws nev yom, tej thaum kuj xav xav yom. Yog tias saib raws kuv xov tooj no xwb mas tej kuv xov tooj no. Tab sis sau ntawd xwb mas yeej tshwm tshwm ua ntej ne, xav xav cas tseem tshuav daim lav tsib los nrog peb twv daim lav tsib no. Ua cas kuv twb sau lawm ne, cas yeej ho tsis hais kuv li no mas. Koj twb sau lawm thiab zoo li tsis pom yom, tsis pom na. Ib pliag peb mam mus saib seb. Tus no, puas tab kuv pom ib co sau lawv sau hais tias xav yuag li no yom. Thiab txawm koj twv raug los thiab koj tsis like thiab koj tsis tau share yom. Ces li ntawd ces peb nej share kom nto 200 peb mam li caij daim lav tsib no rau nej na. Share kom nto 200 peb mam li caij daim lav tsib no rau nej os. Nej twb share nto 140 lawm na. Ces nej share kom nto kiag 200 ces peb mam caij daim lav tsib no rau nej kiag os. Ok. Tej zaum koj sau tuaj es ntawd ntau koj dhau plaws saud lawm yom, tab sis koj tsis tau share thiab na, txawm koj raug, tej thaum nws ho qeeb qha, tab sis yeej tsis pom koj share na, tsis tau share ces txawm koj twv raug los koj tej zaum koj yuav tsis tau txais daim npav no thiab. Xav xav cas koj share tawm mus koj nrog peb twv daim tom pais yom. Share kom nto 200 peb mam li caij daim lav tsib no rau nej na. Nej saib cov tom qab leej twg. Ok, peb saib tus yog tias leej twg tshwm kiag yom, yeej khwj puj share thiab yom. Yog tias leej twg khwj puj share thiab yom tias ces thiab nej sau yog tias tshwm ua qab zog tus ntawd ces tej zaum nej yeej tsis laib daim npav vim hais tias saib raws kuv lub xov tooj, saib raws peb lub xov tooj peb tus niam no xwb tias txawm koj yeej sau, nej yeej sau ua ke lawm tab sis tus ntawd ho tshwm ua ntej tus ntawd, ceev tshwm ua ntej kiag los peb yeej ua kiag tus ntawd xwb na. Xav xav li cas cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Share kom nto 200 share no peb los caij daim lav tsib no rau nej na. Share kom nto 200 share os, peb mam los caij daim lav tsib rau nej os. Puas pom kuv share thiab os? Nej share puas tsawg lwm los tau na. Share mus na, share mus peb mam los caij daim lav tsib na. Share mus na. Share pais kom nto 200 peb mam caij daim lav tsib rau nej os. Ok, leej twg nkag los kuj share tawm mus yom. Tiag tiag, tsis pom kuv cov ntawd li na. Share mus rau leej twg na? Ntshe lub nev no qeeb cas cov ntawd tawm ib txhia. Saib hauv nej lub hauv ko ho. Koj share, koj share rau leej twg? Yog tias ua raws tus, yog ua raws tus kuv tus nev no txhua cas qeeb es saib hauv nej lub xov tooj no tias tej tus lawv sau, lawv twb sau los tsis pom puas tab yom, puas tab kuv tias cas tsis pom comment li ne. Ces tshwm ntawm nej lub, ces thib no peb mam saib ntawm ob tug no lub yom, vim tias lub no tej zaum ntshe cov ntawd tawm qeeb. Share puas tsawg lwm yeej laib os, pab share pes xam tha na peb pom nej khwj puj share. Tom pais no yog daim lav, lav tsib na, share kom nto 200 peb mam li caij rau nej os. Ok, Tsis yog na, vim tias peb saib raws lub xov tooj xwb yom, ces thib no peb mam saib ntawm lawv lub xov tooj yom, ntawm ob tug no lub xov tooj vim hais tias yog hais tias txawm koj sau los yog hais tias lub xov tooj no nws tsis pom koj ces tej zaum koj tsis live, yog peb saib raws net xwb yom. Txhob xav li cas na, tshuav daim lav tsib no yom. Tshe kom nto 200 ces peb mam li caij kiag rau nej na. Twb yuav nto lawm, pab tshe tiag ces nto lawm na. Vim hais tias yog hais tias nej tsis tau tiv tas peb ces tej zaum nej sau tuaj tej zaum kuj tawm ua qab zog cov uas lawv yog cov phaj uas los saib peb tas li yom, tus no yom nws tawm kiag yom. Fan tuas yoo no yom, cov no yog cov lawv nkag los saib tiv tas peb ces tej zaum lawv kab ntawd kuj yuav ua ntej kiag nej los yog kuj tsis paub thiab vim tias saib raws lub xov tooj xwb yom, kuj txhob xav li cas vim hais tias kuj twv daim no tom pais yom. Vim hais tias kuv yog saib raws lub xov tooj no xwb ces pom tab nej tsis nrog qab saib hauv nej lub xov tooj ko no ces ib co ntawv nej sau tuaj ua ntej los, nej sau tuaj ua ntej los tej zaum cia li pais pom tus hauv lawm ces nej kuj xav tias ua cas peb khib koom li, peb twb sau ua ntej na, tab sis yog saib raws lub xov tooj ces peb ncaj kawg os. Tab sis yog tias peb tsis saib raws lub xov tooj, yog tias lub xov tooj nws txhob ua li ntawd li yom, xov tooj yog lub laib no ces yeej tsis pom tiag tiag, yuav tsum tau saib nkawd ob lub yom. Ces peb mam li saib ob tug no lub xov tooj na yom. Saib ob tug no lub xov tooj nws thiaj li pom ceev. Yog hais tias saib ntawm tas peb nev no xwb ces nej hais tias peb khib lav lawm, ces ntshe yuav tau saib hauv lub no xwb na, vim hais tias peb pom leej twg tshwm ua ntej los yog tias peb tsis pom leej twg kab ntawv ces lawv tias nej khib lav lawm no yom. Tab sis qhov tseeb tiag ces ntshe peb saib raws lub no ces ntshe tsis zoo thiab yom. Pab tshe mus na, twb yuav nto lawm, tshe tiag na. Tau kiag 200 tshe ces peb mam li caij kiag daim lav tsib no rau nej os. Thiab kuj rov qab hais dua yom, tias nej twg nkag los tsis tau tiv tas, yog tias nej tsis tau tiv tas kom like kom share ces tej zaum nej sau ntawv yom, nej sau ntawv comment tuaj ces nej kuj yuav ua qab zog cov lawv tiv tas peb cia yom, thiab lawv nkag los saib peb tas li ces peb yuav pom lawv ua ntej yom. Tej zaum kuj yuav pom qhov lawv tshwm yeej tshwm ua ntej, nej yeej tshwm thiab, tab sis tej zaum nej yeej lawv qab zog thiab yom. Yog tias peb saib raws peb tus nev no ces ua zoo li cuag nkaus li peb khib lav ces thib no ces saib lub xov tooj no, saib nkawd ob lub xov tooj no yom. Yog tias saib raws lub no ces zoo li peb khib lav lawm mas, vim hais tias pom lawv ua ntej lawm. Txhob xav li cas cov phooj ywg, nej nkag los nej sau ua ntej los kuj thov txim ntau ntau na yom, thov txim tshaj plaws li yom, vim tias yog saib raws lub xov tooj xwb ces o, vim tias peb sawv daws saib lub xov tooj no xwb ne yom, ces saib lub xov tooj no xwb ces leej twg tshwm ces peb hais tias tus ntawd xwb ne yom, ces kuj yog tias yog peb yog nej los kuj ib yam, nej kuj xav ib yam, ces kuj thov txim ntau thiab yom. Thov txim ntau ces thib no ces peb mam saib lawm, peb mam saib ntawm ob tug noob nkawd lub xov tooj tias tseem muaj daim npav no thiab, kuj txhob maj tas kev cia siab los twv daim no ntxiv thiab. Ces thib no yom, thib no twv lej yom. 30 tshe lawm xwb na. 30 tshe kuj tshe mus yom, thiab cov uas tsis laib ua tab nej tias cas peb khib lav lawm li, nej twb sau ua ntej no yom. Qhov ntawd ces ib yam kuv hais saib raws lub xov tooj lawm ces kuj thov txim ntau ntau thiab yom. Thov txim ntau ntau thiab thov txim tshaj plaws rau cov phooj ywg yom. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, vim tias nej nkag los nej kuj tsis tau tiv tas los kuj tsis paub tsis tau, ib tus lawv kuj hais tias lawv sau ntawv tuaj lawm tab sis peb tsis pom, tus ntawd twb tsis tau tiv tas los kuv tshe peb yom, muaj ib tug nws tsis tau tshe tawm thiab na. Txhob xav li cas yom, cov pom tab tsis raug, cov pom tab peb pom kuv ok pom kawg na, tus ob tug. Tshe mus yom, tshe mus thiab cov tsis laib los txhob xav li cas vim hais tias yog peb saib raws lub xov tooj no ces zoo yam pom tab ib tug sau cas nej khib lav, nej khib lav no yom. Hais tias peb khib lav, peb khib lav nws twb sau ua ntej lawm no yom. Ces yog peb saib raws xov tooj no ces xov tooj khib lav xwb, peb tsis khib lav. Xov tooj muab nws cais ua ntej ne, es kuv twb tiv tas thiab li ne. Ceev dhau li ntuj. Muab nej lub saib. Kuv lub mas yog khab kiag ces tsis pom ntawd ces tsis pom lawm, thaum pom kiag ces ceev li ceev xwb. Ok. Tshe tiag na, twb yuav nto lawm, twb yuav nto lawm. Tshuav 14 tshe xwb ces nto os na. Tshem tiag na. Ok, tau koj tsis tawm friend tôi yog vim tias koj tsis tshua nkag los saib heev heev yom, thiab koj tsis nkag los saib heev heev yom. Muaj ib yam uas tab pom ib tug ib nws sau ntawv cas peb khib lav peb khib koos lawm ne yom. Ok, kuj fam lus rau koj, peb tsis khib koos, peb saib raws lub xov tooj xwb, thov txim ntau ntau ne yom. Saib raws lub xov tooj xwb ces lub xov tooj khib koos lawm, peb tsis khib koos, peb ces yeej tsis khib koos na. Peb yeej ua tiag tiag na, thiab kuj share mus yom, cov tsis laib kuj xav muaj tag kev cia siab na. Tshuav 10 share lawm xwb os, ces peb los ciaj kiag rau nej lawm na. Tsuas pab share, pab share kom ntau kiag 200 ces peb ciaj kiag rau nej na. Yog hais tias nej kha laib xov, cov kha laib xov los yeej nkag siab yom, hais tias yus lub xov tooj yus muab laib xov no ces nws siv hauj lwm ces tej zaum nws tawm ntawv, thaum qeeb ces qeeb kiag, thaum qhab ces qhab kiag, thaum ceev yog ntawv ces voog no ces xab lais ces yeej saib ntawm cov yus tuav ntawm tes no ntau na yom, vim tau lawv pheej siv cov xov tooj tuav ntawm tes no vim tias vim lub yus muab laib no nws ua hauj lwm lawm ces tej zaum cov ntawv nws yuav tawm tsis tshua raws sij hawm heev yom. Ces kuj txhob xav li cas na, cov pov tab ne yom, cov pov tab nej sau ua ntej lawm los kuj thov txim yom, vim hais tias tsis tshwm nej tshwm tus ntawd los nej kuj txhob xav li cas na. Ok, yog tias ntau 200 lawm peb los tom pais rau daim lav tsib yom, mam li twv daim lav tsib no yom. Ok, tus kaj siab tag no kuj tsis laib, twv lej na, thib no na. Tej zaum cov phooj ywg nej yeej cov nkag siab yeej nkag siab yom, hais tias li cas li cas yom, peb tsis tau khib koos yog peb ces peb yeej los tas li peb tsis tau khib koos rau nej na, vim hais tias peb saib raws tus nev no xwb ces yeej kawg li ntawd xwb, zam txim ntau ntau thiab. Pom pom kuv, ok, pom koj kawg, pom koj kawg na. Tus nkauj Xyooj. Twv lej na. Twv lej. Tsis tau tshem pab tshem peb xav thav na peb thiaj li pom nej na. Thaum nej twv raug peb thiaj li muab npav rau nej thiab os. Tshem tawm mus ib pliag tias nej twv raug daim npav ces nej thiaj tau daim npav na. Tawm. Ok. Twv lej peb tug. Twv lej peb tug yom. Twv lej peb tug, sau kiag tuaj na. Lej peb tug yom, puas pom kuv share? Tsib peb plaub los tsis yog na. Tus me ntxawm, tus tsis pom koj share yom, koj rov qab nkag mus share dua na yom. Rau xya xya los. Tsis tau muaj neeg sau tuaj na, sau tuaj tiag os. Thib no ces saib hauv ob lub xov tooj no yom, lub no nws yeej tshwm thiab tab sis tej zaum yuav tshwm qeeb zog me ntsis na yom. Yuav tshwm qeeb zog me ntsis na yom. Ces xov tooj ua rau peb xiam piaj ib teg. Tsis yog, peb tsis khib koos xov tooj, lub xov tooj xwb yom. Cov nkag siab yeej nkag siab na yom. Cov nkag siab ces yeej nkag siab, ho cov tsis nkag siab ces hais tias peb khib koos lawm, peb neeg dag lawm ne yom. 522 los tsis yog, 432 los tsis yog, 931 los tsis yog. Cas kuv lub tawm tib tus no los saib hauv nej lub. 523 los tsis yog na. Ne, pom koj, kuv lub tawm kiag 524 los tus ntawd yog tus twg, yog tus friend ntawd ces xav maj tawm xwb lauj. 525 los tsis yog na. 543 los tsis yog, 527 los tsis yog, 689 los tsis yog na. Xov tooj zoo li no ne. 642 los tsis yog, 369 los tsis yog, 589 los tsis yog, 579 los tsis yog, 627 los tsis yog na, 168 los tsis yog, 963 los tsis yog, 123 los tsis yog na, 468 los tsis yog, 536 los tsis yog, 606 los tsis yog na. Sau tiag tuaj na, sau tiag tuaj. 654 los tsis yog, 448 los tsis yog na. Tsis tau yog li os. 5 los tsis yog, 589 los tsis yog, 550 los tsis yog, 853 los tsis yog, tsis tau muaj neeg raug na, sau tiag tuaj na. 538 los tsis yog, 258 los tsis yog na. 368 los tsis yog, 159 los tsis yog li na, sau tiag tuaj na. Tsis tau muaj neeg raug li os. 085 los tsis yog, 763 los tsis yog. Ok, peb yuav saib raws ob lub xov tooj me hauv no xwb yom, saib raws ob lub hauv no yom. Tsis yog, 546 los tsis yog. Yog hais tias saib raws lub xov tooj ces tawm tib tus no xwb tiag. 842 los tsis yog na. Tus no ces tawm tau los los tsis yog, 901 los tsis yog, 471, 478 los tsis yog, 442 los tsis yog na. Xav mas, tab sis Tsis tau muaj neeg raug. Tus no tsis tau sau los? Sau thiab tuaj. Nws hla. Tsis tau raug, tsis tau muaj neeg raug na. Sau tiag tuaj na. 579 los tsis yog, 939 los tsis yog, 853 los tsis yog, 485 los tsis yog, 719 los tsis yog, 710 los tsis yog na. 753 los tsis yog, 576, 578 tsis yog, 647 los tsis yog, 478 Sau tiag tuaj yom, sau tiag tuaj, tsis tau muaj neeg raug li yom. Tsis yog li na, tsis tau muaj neeg raug li na. 556 los tsis yog, 442 los tsis yog na. Sau tiag tuaj. 947 los tsis yog, 690 los tsis yog, 964 los tsis yog na. 864 los tsis yog, 332 los tsis yog na. Sau tiag tuaj na. 368 los tsis yog, 653 los tsis yog, 443 los tsis yog, 763 los tsis yog na. Tsis tau muaj leej twg raug yom, kav tsij sau tiag tuaj na. Sau tiag tuaj. 268 los tsis yog, 555 los tsis yog, 776 los tsis yog, 874 los tsis yog, 753 los tsis yog, 554 los tsis yog, 678 los tsis yog, 357 los tsis yog, 881 los tsis yog, 874 los tsis yog. Cas kuv lub tawm ib tug, tawm kiag ob tug. 478 los tsis yog, 973 los tsis yog, 662 los tsis yog na. Tsis tau muaj neeg raug li os. Mob qa tas li os. Tsis sau tuaj, tsis tau muaj neeg raug li os. 432 los tsis yog, 158 los tsis yog, 974 los tsis yog, 579 los tsis yog, 576 los tsis yog. Cov lub ko tawm coob lawm kuv lub tawm. 368 los tsis yog. Tsis tau muaj leej twg raug li yom, twv tiag tuaj na. Peb tug li, peb tug li, sau tiag tuaj na. 789 los tsis yog, 579 los tsis yog, hais nyob zoo os, nyob zoo na. 379 los tsis yog, 654 los tsis yog, 678 los tsis yog, 227 los tsis yog. Peb mam saib tus twg thwj peb mam muab pab mus. Mob qa tas li na. Peb mam saib seb leej twg tus raug na. Tsis tau muaj neeg raug li, sau tiag tuaj na. 754 los tsis yog, 667 los tsis yog, 578 los tsis yog, 368 los tsis yog, 864 los tsis yog li na. Tsis tau muaj leej twg raug li yom. Heem haus npos pom koj kawg os. 754 los tsis yog, 874 los tsis yog, 728 los tsis yog na. Tsis tau muaj neeg raug li os. Sau tiag tuaj na. Sau tiag tuaj yom, tsis tau muaj leej twg raug li na. Tseem saib ntsoov nej cov comment txhua txhua daim yom. Thib no ces yuav tau saib ob lub xov tooj no kom qab qab ne, yog leej twg raug kiag ces muab pab mus kiag. Comment ceev, ceev khab nkaus. Teb thaum npem tias nws teg ib teg tsis ntse nkaus tos ncua xwb voog rau plaws saum qab teb. Zoo no li, puas yam puas tab cov puas tab lawm tias lawv sau ua ntej. Tsis tau muaj neeg raug li os, sau tiag tuaj. Puas pom kuv? Tsis pom. Pom nws se pom koj se kawg lub npe li cas? Rau ob tsib tsis tau yog thiab yom, sau tiag tuaj, sau tiag tuaj na. Vim hais tias lub peb muab laib no ces nws khib koos yom, nws pheej tawm, tawm tsis tas. Tawm tsis tas nej cov comment ces peb saib lub no saib nej cov comment yom, tseem saib ntsoov nej na yom. Yog ua tab peb siv lub no ces peb tsis pom ib tsis pom ob tug los tsawg tus, tus ob tug kawg. Nkawd qhov comment ces nkawd twb chim siab lawm, qhov a phais dua na qha. Niag xov tooj no ua rau peb plaj lawm. 691 tsis tau yog thiab yom. 354, 356 los tsis yog. Twb tiag na. Thib no peb saib ntawm ob lub xov tooj ntawm ob tug noob no tuav rawv xov tooj saib xwb yom, tsis pub plaj li yom, tsis pub plaj li yom. A phais dua cov pov tab thiab, cov pov tab ne. Lej loj los lej me los? Ok, tias qhia kiag tus lej loj los lej me rau nej yom, nws yog ib tug lej kuj tsis loj tsis me thiab na, nyob rau nruab nrab xwb yom. Nruab nrab xwb yom, tus nruab nrab yom, lej nruab nrab 765. Peb tus lej no, kuv qhia kiag peb tus lej no kom tus ces cog nkaus kuv qhia tus thib ib yam na. Yam tias tus lej, cov lej hauv nruab nrab xwb mas nws los rau ntawm lej plaub, lej tsib, lej rau, lej xya. Nws yog cov lej hauv nruab nrab xwb os. Sau tes tuaj yom, sau tes tuaj saib ntsoov nej rau hauv ob lub xov tooj hauv yom. Tus muaj neeg rau li ntawd. Raug tab tsis yog los? Raug tab tsis muaj, tsis tham tuaj na, tsis tso duab yom. Muaj neeg raug lawm na. Nrog koj zoo siab, koj tus xauj dim hmo no. Xauj dim thiab. Saib nej xov tooj nyaj tsis muaj leej twg sau ntej thiab pom, rov qab mas cov phooj ywg hais tias nej khib koom dua thiab no na. Saib zoo os yog pom. Tias tsis muaj leej twg sau tuaj pom. Ok, muaj tus raug lawm yom. Nej txhob sau tuaj. Peb muab koj pav mus ciaj yom, koj yog tus mag pav mus ces koj xav hais los sau maim lej nees tuaj hauv no yom. Muaj tus raug lawm na. Koj kuv ib tuaj na, koj nyob hauv no. Nws yog lej 608 lawm yom, 608 yom. Peb tas li xwb na. Tsis pom koj los kav liam. Koj tham tuaj na, yog koj nyob no koj kuv ib tuaj. Muaj neeg raug lawm yom, muaj neeg raug lawm yom. Peb twb muab koj pav mus ces maim lej nees, ok, koj sau tuaj lawm yom. Koj yog tus tau peb daim npav lav tsib no lawm na. Saib zoo lawm nyaj koj yog tus thib ib. Ok, sau ntawv tuaj tom peb tus page no peb mam li xa npav rau koj kiag na yom. Cov tsis tau los txhob tu siab, mam li rov qab yeej yuav muaj dua yom, peb tseem yuav los tas li yuav los caij npav rau nej thiab kuj yuav los ua kis caj kam kas tshiab tab loj rau nej, nej pab los tiv tam kom like kom share peb yom, kuj nkag los caum peb thiab yom. Ces peb muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Saib peb like tau tsawg na. Yog tias leej twg raug npav ces koj tham tuaj no peb mam li xa npav rau koj tam sim no los laiv na. Thiab peb los hais txog qhov peb qhov kis caj kam qhov kas uas peb txais cov tub ntxhais hluas ua lab nkauj ntawd yom. Yog leej twg nyiam thiab ces tseem xav koom peb ces koom tau na, vim hais tias a thiv naj hnub vas xaum peb mam li piv tsis txais cov video yom. Ces nej xav maj ua tuaj tau hnub no mus txoos kuaj hnub ntawd yom. Nej xav tuaj ua ntej ces peb tsuas ua ntej xwb vim hais tias peb tsis hais tias yuav tos kom ntau ntau mas tso ib zaug kiag yom. Peb ua li ntawd xwb yom, ces leej twg ceev ces leej twg ntawd yom, sib xeem ne yom, nej paub tias lo lus sib xeem yog dab tsi yom, ces yog tias leej twg yam los hais npab ntev ces ua nej sev yam no xwb ne yom, leej twg npab ntev ces leej twg tau xwb yam ntawd na yom. Ces yog tias leej twg los koom peb thiab ces kuj sau ntawv tuaj rau peb tus page, yog tias thaij koj lab ib qho nkauj tsawg nas this los yeej tau, yuav lab li cas los yeej tau yom, xa tuaj rau peb, peb muab tso, peb yuav laij raws koj cov yoj like yoj share yom, yoj view neeg saib koj. Yog tias neeg saib koj coob ces koj tsuas tau qhov ib yam, thib ib, thib ob, thib peb, ib yam qhov peb hais dhau los cov nkauj xwb yom, nws zoo ib yam tab sis nws ho tsis yog hu nkauj, nws ho yog lab lawm xwb yom. Thiab tus tau thib ib ces peb yuav ua ib txoj nkauj rau nws na, ib yam peb yuav ua txoj nkauj lab rau nws yom, thiab peb kuj yuav muab nws pab kom nws yog ib tug tub hu nkauj, yog ib tug ntxhais hu nkauj suab zoo li yom, pais tau xab tais lab li yom. Tus tau thib ob tau nrog peb noj mov ke na. Tus thib ob ces nws kuj rov qab tau tuaj koom peb los tuaj nrog peb noj ib pluag mov ua ke, kom phwj kom sib paub yom, muaj qhov twg los kuj tau sib hu, muaj dab tsi kuj tau sib hu yom. Tus thib peb tau 10 daim npav 10 phav na yom, 10 daim npav 10 phav yom. Ho cov uas peb ua dhau los na, cov peb ua dhau los cov tub hu nkauj uas tau thib ib nto tus thib 10 ntawd yom, cov tsho twb los yuav txog ces lawv twb yuav tuaj, peb twb yuav caw lawv tuaj yom. Ces thaum peb hais tias peb peb tus phej no peb ua yam tus twg peb los peb ua ces peb yeej ua tiag tiag, tus phej no yog peb ua ces peb ua tiag tiag na. Txoj kev npau suav yam kev npau suav ces peb yeej ua kom kawm khwb kev npau suav na yom. Ces leej twg los koom peb ces leej twg muaj kev npau suav, leej twg muaj kev npau suav ces kuj los koom peb tau thiab. Tiv tam peb cia, tej qho nej kuj nyiam yom. Tej qho yog qhov txawm hais tias hnub no peb ua qhov koj tsis tshua nyiam los koj tsis los koom no tiv tam cia, vim hais tias tom ntej no peb tseem ua ntau yam, phwm tej qho koj yog qhov uas koj twb nyiam yom, koj qhov uas koj tos ntev ntev lawm, o hnub no ua kaj zoo, hnub no lawv ua kiag qhov no yog qhov kuv nyiam yom, ces nej thiaj li pom na. Thaum uas peb los live show los peb los qhia peb cov kev coj kas cov kev ntshiab ces nej yuav pom ua ntej yog nej tiv tam peb yom. Ces peb hais li no xwb yom, ces peb los sib ntsib li no xwb ces tag kis pais yog neeg kis pais yog tias cov tsho los txog ces tej zaum cov tub ntawd lawv kuj lawv yuav tuaj thiab. Ces li cas los peb mam sib ntsib dua na. Ces li ntawd mam li pw zoo nej txhua leej txhua tus yom. Ces leej twg xav koom peb ces sau ntawv tuaj rau tus page hauv no na, ok. Cov puas tas koj twm npav raug ntawd koj tham tuaj peb mam li xa npav rau koj na. Li ntawd na, ces sib ntsib dua na yom. Leej twg xav koom sau ntawv tuaj hauv page peb mam teb nej rau hauv kiag yom, mam teb nej ua ke ne yom, sau ntawv ua ke hauv yom. Bye.